chang mi po chiklo ni phai sir kebar ni wai songa klam ni hangrong ki the 5 mile di phuman ja ka chileng along ningkan phopen e phonga pharma ne sen pen vo phongrong ker kar klipon lason sila bang sobo phongrong ker chi thok chi jir pon along KACCM Dr. Tuliram rong hang a hin pen sitami ke raplong pon lo pusi nang pachini dun la pen ke lumba jong local mesia ke hai joniti mong a hin pen sitami ke raplong pon lom la pen an parta lumba jong VDC chairman John Hanse la pen lakha kreser kep dipu MLA Bidya Singh Engleng alangli tuma hin pen sitami akirap long pon lo pusi pherang ke thengno nang pachini dun lason sila bang sobo phongrong ker mesen pen kar klipon along rong phokep hawara saratum sitami chitong dunlo lapen ke rong phokep hawara sar arong ame karatum sitami chitong dun pen RD pidun si alira cham pidun pen mesen pen chirap chito dun si asayang deng papa chundunlo lason si bang trok ner kep guru saratum sitami mithang hawara phan me etjia phan bang trok ner kep akuru saratum sitami mena dowana long chardom chardi ponsi chithok chijor ponlom lapen labang so vo phongrong kerpini arni karkli ponke vomut vokan pusitame mesen me et pusi nang pachini dunlom bon sitame labang so vo phongrong keralong seke thenai karkli pona selake hajong dorbar sonpi sonbon arnam pharo langroi langjeng wungrup arnam henlo labang so seke thenai karkli pon abang phulake karli tang thon sing timong asopo kurusar jiten timongsi arkli ponlom lapen ke alangli kurusar jiten timong alangli phusar akaya hut sitame inut mojadar klembang phulom lapen alangli sarbora kardi tang thon sing timong ke do bama hut sitame inut hawara sarlo mate SDB kurusar jiten timong alangli sarbora mekchidet aphike alangli jiten timong si alangli sarbora adun lar hawara sar arpu klem dunlom lason se pini vo phongrong ker kar klipon along sitame kurusar jiten timong ke kethe naya se kar klipon abang phulo lapen ke alangli tumle labang so amaya long chitong dun de dat pen alangli tum karkli dun ase sitame arkli dun de datlo pulote labang sovo phongrong kerke arkli pon un e pusi pherang kya thengno jiten timong alangli jongjung pen nang pachini dun bon sitame alangli phan isi ningduk memedo alangli arta ki jum hek pen alangli asar bora adun lar klem dam dun bomlo lapen ke rat karbia rat ke mesen jia phanta thedung ase sitame arkli dun bomlo sitame alangli sarbora chivoy juya phit sitame alangli phan KAC atum langpon pedasi SCB appointment letter pipon pedatlo lasit kurusar jiten timong pherang kya thengno nangka chuning ridon atengke jongsi nili phan prabjin pen KAC atum pen SCB appointment letter nang pipe bulote non e prangke wangji langa hut sitame lapusona mai vo phongrong ker kar clear longke nang chirap chito dun thekthelo lapenke se sitame nang arkli dun thekthelo pusi pherang kya thengno alangli jongjung pen thanang pachini dun aja prangsi nali tumhan nili tum phongrong ker committee hoi pen nali tum cardon na pajirlo lasi nili long non ke do nili lang tumhan nang pachini ji alu nindum a committee ang bong lage nili tum vice president alang ni jamsom long hang lo lapen nili tum long member do alang ni jogot thok di ala ex VDC chairman lo social worker lo lapen da gambura tum do nili banga president lasi tini ifansi nili tum ada bopono ker ka kinan kok ma bolam the ili tum han nai pachini ji bang nili tum spokesman to vice president alang ni ke hai jamson long hang ben sidon thanik po na sopu thakala ini ladak nang litung paper media nang litung na jeni nang litung phang kadom pajiriglo bape non litung klem rapet dam rapet profesor b sango ke hai bato b ke hai Bidya Singh rong hang sorgari dombra kanang pada kadoka be kote itu asui pini ahoga hak nilitung pini abangke bopong rongke lake nilitung irong ni wet kali dak jomna par moja angkang sorgari dombra bang pokep baka sorgari dombra do
laso angkang si pini nilitum cirung cirek kadok kabesi nilitum pini rongkelo pela bangsa rongkera bangke nilitum ningkan po bensi ipoi poi si nilitum bopong rongker pu nilitum kalkikli lapela bangso nilitum kalkli nangko kadimo bangke nilitum la jomna par moja angkang ladak ni tum cuklem kimia pan cudam kimia pan la pengke inghun arwi kipa mia pan la pengke rat angkang det angkang la hai huni kanti la hai kecipa jogi pan kisu kiun avura krem peng kecipa jogi pan si nilitum la ningkan popen ipoi poi nilitum poporong kera bangke kalkli Somuna parang kan nilitum rong apaya bangke sorgari gamura abangke bang poket bak sorgari gamura do pela sorgari gamura airia tinta komene sorgari gamura airia bangke rong kep bak do komene sorgari gamura bangke rong pho bak do jo la so bang si la gaulia gamura ting pelong te doi goji itum com napar angka mate abang yung bayong long long do ma kuson si itum kireng oh non nilitum la piningkar pri bangke ahok lo nilitum karbiang lo autonomous council ACM Dr. Tuliram Ronghang ahin penta akirap lang pidun lo mapangge lumbajong MSc akihai Johnny Timung ahin penta akirap long lo penang parta lumbajong BDC chairman John Hanse ahin pensitame akirap long lo lapenge dak 19 dipu MLA bida sakyai bida singleng alang lisitame ladak nang cirap dun lo apang aningkan kita ahut botong ker itu komiti itu komiti itu bang urusan apa gelo kekeng non chonna parangkang rong asa penjenglok lungria sa penjenglok ragat ketikiling ketikiri penjenglok pe penjingwai pengam ke pining ke tamane nang kasati dulu Allah ile to malokal emele alangli caklo he caklo ale ning tang sampen pini labang so me long la so aro so ker kalkli me long ali alangli nang ke tong don pen thek long pen si alangli hin pe yung pen lakpo dang kanang rapo po bangke cakang lo labang ini tun alangli ban kurwang tu pajer lo ning sam lo dang ni dum lokal mate olla jom da par momja arat hoy nili alangli ban choro par la he se alangli itu lakpo nang cakang lo labang ke gitu non le dum thek long lo da lama bangke lakpo pena bangke labangke chunda jipu bangke possible bo ke kali sitame alangli ka cakang ateng pe akambang ile tum kado we jerap tora akambang ceng tuna daket tangke kidode ana bangke mo phot komat ahin pe awar cycle lo ima labangke nile tum committee hoy king white pen ko malong si masina kerap nak bima labang nile tum joneng ri tipo ati atema laso kera klam bangke la ke temporary kali la bangke permanent lo mo phata la bangke la dang atema la dak het ko tarang bang jomuna par mo jata dak dudun pok lo lasi labang so lama bangke mo sitame isi mane kacit hang onai adim lo ba pacit hang pon bom nai aphan lo dak jomuna par mo jara aphan lo kado we litu marat phan lo lasi labang ke mesen dia aphan bangke mane jitu kenang dia aphan jitu possible jitu applicable laso aphan apa facility bangke ladak engineer pada infrastructure success dia aphan bangke nilutum councilor CM abasar aphan sedame tuning ritu ba MLA hoy sitame nilutum tuning ritu ba local MSC aphan sitame ba mo in future mane local EM lumbajong EM mane nang mantu kelodang EM pada nilutum labang so infrastructure aphan bangke nilutum tuning ritu itulah himasa lo inu tamen nili tanam putini demo asi karbiang lo autonomous council IEM okay retesting hi
alang ita nang cerap tu Lasi litum serong thong. Lasi chuneng dak lumayong oke. Lasi kutte asa. Phone kar kar clear lo nangli tami nu ra kuru sa lo tangne nangli ku biasa sih kak itu nang bangso phone kar kar clear kalang ma nili dak ini dak bu porong ker huni rong ker long itum ni kan pho pensi tum porong ker apot itu tum hedi dan nili ci odun mate nili dak ini kiri kam long ci odun rong ker long ke amen bang ke la son lo mane hajong pen cenglok la pen dorbar la pen son pi son bon arnam pharu la pen ola rongang long lang sini di ci odun lo la pen la so aga ci odlong bangke itum la poson arongker bu porongker long bangke itum dak rekarnam thayanam itum grup tapen rang rojang rang lang roy rang jeng itum bung grup arnam hananam thilianam asi nili ci oduna bangke la poson lo ako ke aprang ke nilipu si odun bom tamen nilipu do bom hut ke lasi charjab dun bom lo non nilipu anam plangdet pen aphit non nili stame ni usu bihek stame mane usu tengten stame nili non bang anam plangdet atum bang timu timi yang thangkang lo stame non stame nili dak bu porong ker uni rong ker long kecerap nangji pu isi la secretary president tum bang tuning ripen nili aku nang chodun thulo la pen asu nang chodun long ban ke nili dak hajong pen cenglok dorbar pen ronglong pen cenglok da anam pharu amai tapi anam pharu la pen son pison bon cenglok an itum pini ase chauti an ke thang ining gareng nu athai ke ave itum bumut bukan ta anta di misen la pen hanwes tame ari same apu cingtola la pen nili ithe la poson abo phong rong ke along nili di ining arong dulo la pen ni the ning chuning ri duji la poson arpu la poson along ke mane he nili ka chuning ri dam ji bang ke la son lo mane la porong ke along ke nili tum la so arnam mate la so son mane hajong arnam dokok la pen arnam pharu dokok dorbar dokok la pen